Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan penggemar tanaman durian. Petani karena jumlah pohonnya tidak terlalu banyak dan juga lahannya sedikit, jadi dikategorikan petani. Ini hanya penggemar tanaman durian. Oke, hari ini hari Kamis, tanggal 4 November 5 pelangi sama super tembaga. Rumputnya ini Pak baru 2 minggu ya kita bersihkan, tapi karena curah hujan sudah tinggi, jadi rumput cepat banget tumbuh ya. Ini musangking teman-teman ya. Belum kita lakukan pruning, jadi sangat lebat daunnya. Nanti 2 hari mendatang
kita lakukan pruning ya, supaya dahan duriannya lebih kekar dan lebih siap untuk dibuahi ya. Nah, ini super tembaga ya. Ini porang apa suweg ya? Seperti porang, tapi belum ada apa namanya itu, bunganya ya. Oke, lanjut lagi ya. Tadi terpotong karena ada telepon. Nah, ini jenis pelangi ya. Ini udah hampir 3 meter. Pertumbuhannya agak lama ya pelangi. Tuh. Ini bawor montong ini. Montong. Ini ada duri hitam. Udah kelihatan ada progres pertumbuhannya ya. Ini jenis bawor. Ini yang pertama kali kita tanam dulu ya, sebelum ke lahan yang di belakang rumah. Ini sebagai percontohan waktu itu ya. Nah, pohonnya juga dahannya udah mulai tua ya. Mudah-mudahan 1 tahun lagi nih bisa berbuah. Jenis bawor. Kita lihat yang di sebelah atas. Oh, ternyata ada buah rambutan. Ini jenis musangking. Sangking. Ada juga pohon jamu kristal ya. Jamkis. Sangking.
saking juga nih. Saking. Juga mau saking. Bapak mulai subur, ini mulai tumbuh. Kemarin sempat terontok semuanya daunnya ya, stres. Nah, ini temennya yang tadi, ini udah 2 meter lebih ya.
Balik tinggalin itu nya handapna bisa nu ieu eun gorowok tanggalna nih. Bolong. Heeh. Tadi eueuh kan nya kue itu nya. Aya gen urut dahan heunteu. Ada bisa ku pengerat. Oke, demikian dulu teman-teman untuk update kali ini. Selamat beraktivitas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.